Witam Was serdecznie jeszcze raz. Proszę jeszcze raz 3 minuty Wasza uwaga. Jeżeli Ty jesteś osobą, która ma poważny problem w życiu, na przykład alkoholizmu, albo przemocy, albo jakiekolwiek odmiana innych problemów, które nie poradzi, ja byłem podobny do Ciebie. Byłem osobą, która w różnych problemach w moim życiu nie poradziłem. Byłem osobą, która wiele razy szatan niestety nie używał ku złemu. I oto dobra nowina, chcę Wam powiedzieć, że pewnego razu, 20 lat temu, dzięki Bożej łaska, Bożej miłości, Bożej miłosierdzie, Pan Jezus Chrystus pojawił się w mojego życia. Pan Jezus Chrystus dotyka mojego serca. Pan Jezus Chrystus zbawił mnie od moich grzechów, od mojej pichy, od tych wszystkich brudy, fałszu, które były w moim życiu. I od momentu, kiedy oddałem moje życie Jezusowi, od momentu, kiedy poznałem Jezus Chrystus osobiście, kiedy pokutowałem z moim grzechu, od momentu, kiedy oddałem bezwarunkowo i z miłością moje życie w ręce Boże, Bóg zmienił mojego życia. Pan Jezus Chrystus uwolnił mnie z tych wszystkich odmiennych problemów, które ja sam jako człowiek nie dam rady. Oto dobra nowina dla Ciebie. Pan Jezus Chrystus Ciebie kocha. Pan Jezus Chrystus tak bardzo Ciebie kocha, że umarł na krzyżu za Ciebie, za mnie. Że Pan Jezus Chrystus zależy dla Niego, zależy dla Boga, zależy dla Pana Jezusa Chrystusa, abyś Ty mógł przychodzić do Niego z Twoich różnych problemów. Ja Ty gwarantuję, bo jestem sam świadectwem w Jezusie Chrystusie, że On mnie zbawił, mnie uwalniał, że Pan Jezus Chrystus jest realny, że Pan Jezus Chrystus zbawia, że Pan Jezus Chrystus pomoże nam w różnych trudnościach, które człowiek może mieć. To zachęcam Cię, poprzez Ducha Świętego, niech Duch Święty dalszy ciągle dotyka Twojego serca. Niech Duch Święty mówi wyraźnie Twojego serduszko, że Ty potrzebujesz zbawienia, potrzebujesz pomocy od Jezusa Chrystusa. Niech Bóg, Ojciec, Syn, Duch Święty dalszy ciągle dotyka Twojego serca, błogosławi Twojego życia. Oto moje pragnienie i moja modlitwa. Niech Pan Jezus Chrystus stanie się również Twojego Zbawiciela. Niech Bóg Ciebie błogosławi.